Adi Nyoman Muda Ketu masuang muji. Adi Nyoman Muda Ketu masuang muji. Yadi astun bingung nyebut sejani. Sakéwala beli tresna kabeh adi. Daging beli hidup semati. Yan uliang adi jani. Sina beli mati sakit ati. Aduh, kayaknya berat. Ada apa kayaknya atep-atepang nyelepang. Ada pornografi kayaknya China lain. Nak géngék ada gitu gegonjakan. Hasil géngék itu lima gegonjakan gitu. Lalu di kedalon déwéké orahina. To tingalin di taman ada bangké. Bangké, bangké ada di taman. Sangkal Ida Batara Ida Wahyu to istri-istri luh, luh ditu di taman penyeroan pada ratu serap makejang ada bangké. Eh, siapa yang di sana utang bangkannya? Bilang tadi sing ngomong bangkan. Bangké gitu, bangkan. Bangké ya bangkan sing batur. Masih mati sih. Amun sejenis tubuhan tuh mari bangkan. Bangkan orang. Beraninya kamu utang bangkan di sana tidak menjaga kebersihan lingkungan kamu ya. Makanya kamu utang bangkan. Pejoin lu bedik. Isi pejoin lu bedik. Bahasa Indonesia apa tuh? Banyak orang di sini kamu ganggu orang. Kalau kenapa berapa orang-orang di sini kamu yang ranang ya? Maksud jadi kenapa berapa kayaknya? Kalau kenapa berapa orang-orang di sini kamu yang ranang gitu. Kéngkén kenapa? Kayak kenapa kudu lagi ini cai ranang gitu. Di zaman bahasa Indonesia kenapa berapa aja ya? Bahasa Indonesia kenapa berapa? Eh, yang kuda apa bahasa Indonesianya? Berapa? Bu ya berapa? Aku lengah udah ini. Makanya saya bilang kalau kenapa berapa orang-orang di sini yang kenapa kuda lagi ini cai ranang gitu. Bahasa Indonesia campuran. Baik, nanti tampekin, tampekin. Aduh, aduh. Aduh. Punapi Palungguh. Agung penyesalan. Aduh, aduh, aduh. Dija dene Nanda? Lacur Ida Dewa Agung, seda Ida Sang Arjuna. Dini deweke ulung pecebung wayah tetelu. Tunggu si ulung tenenan de siapa, penegara apa tenenan malah. Yas indah rapi Dewa Ratu Agung ulangunin, tongos apa tenenan wewangunan pada Dewa Ratu ini. Tetamanan nena. Tetamanan, tetamanan lah. Minab tetamanan anak mautama tenenan dah. Oh, indah asri ngulangunin. Hah? Ada nak geranggang-geranggang. Cek dija to tingalin. Wih. Nak luh-luh dia ngemainan. Cen to not. Bisa jalan. Cewek dan malan. Seksi-seksi kan to. Oh, cewek-cewek malan. Mulus-mulus kaki to. Cewek. Mari busan ngeling. Dia ningalin cewek hilang ling laninya. Masalah ngeling nyanan dan dibugang. Tuh mungkin keben-keben layon Ida Sang Arjuna ngemainang nak kilo dengan anda. Apa ke tulus kaya tampane? Ingkang maka perbawan iruang. Aduh, ora kuat. Kemudian anak bagus kekene Ratu dini di Taman Laut Sengkala seda mati anak ketenan Ratu. Pernah kowe debat berdua ibu paling aduh adik ini bagusnya. Mara ningalin dewekin abagus kini Ratu, ijong-jong perjamian usak bayune nini, jong pejelas-jelas bayune Ratu, genit banget mekukut. Kena setrum deweki atuh Ratu. Nih, sini dah ngoyong demi banget kini Ratu. Nih, japun ya. Ya, kadang di rumah kesira sang rahayu capangan, sira sang ari. Sang ari ini dia, kita rumah. Ayu, teu mamekat samangkat. Luir ikanang wangedan, ikanang makamek ira sang ritan dilawan kang make sira parwati sampun. Angat siamonto ikang amek ira sang. Adi ni Diah Indrawati, Dewa Sang Mraga Jegeg tu ngengken ni dua bangke bakat glalang lilingin dimanin pleng sagin gitu. Sing te Dewa lak teken para panjak tu makejang nonton penyeroan-penyeroan, makejang dayang-dayang mabalih. Bangke bakat dimanin bakat lalang lini. Tanana gamanan kesamangkan, kana sing ada tas, sing ada gama begitu Dewa. Nah, apan riasih ira sang kakangka lawan ikanangan. Ayu besar. Kaka kang urip iki maka sira wang palaka. Sida sang ari kang maka ngalap ikanang suami. Dewa ni Diah Indrawati Dewa. Beli sayang teken ragani dewani tenenan lah nyama tu abesik tu ida dogenan. Nah, kali sinin dani pengaap acepan i dewane pang idang makurnan i dewa, metangi, metangi, kalurik anake tenenan dewa, metangi. Yan samangkana sira, ira sangka, sida bagia kanang tuas ira sangkarin. Enak aduh, sira kinuripana iki maka. Ariwa sira sang rakadan recap pemadat ikang kusak. Pusaka mahkota. Nyidang ngarat titiang sukman di ruang palatar. Nyidang ngarat titiang sukman di ruang. Méngat sira Dananjaya lawan ikenangang sarira. Matanya anu mangen-mangen ikang tuas resak kena parinasian tu maring ikenang udian mena. Manghangak sira make sira luak. Ih, sep-sep adine tu. Sing nawang lek, sing nawang sing juari, aren Palungguh Cokor I Déwa semetoné ratu. Ada semeton masih payu menyot-nyot, mediman. Mara dadi kelasak-kelisik anaké bagus punika jeg nglanting tu. Duh. Ya, sing asih dadi ningalin nak mediman kéné tu, pang berat sing asih di dia. Ada ningalin, ada milu di tiang tu. Caraké menawa samuka kadi samangkana narapan wangsa triwang. Kéwala luwus kakibaning kasmaran, luwih kenang wangédan dulu. Wiakti tu, adi pangandikan Palungguh Cokor I Déwa, yadiastun nak lanang, yadiastun nak istri, kuala sampun wantah katibaning kasmaran, sané kabaos kasmaran punika masa puber, Ratu. Sing nawang lek tu. Aren Palungguh Ratu juga nget. Wih. Tuh, yuk, yuk. Enak, enak, sila. Pinter, enak, enak, enak. Né baneng wenang tetamanané dah. Né lanang maparab Radén Indracapa. Ané istri maparab Ni Dyah Indrawati masemetonan. Manyama, manyama. Ulih sayang Radén Indracapa kén semeton kén ari dah. Akep maan pertolongan. Nguripa Ida Sang Aji. Pang nyidang marabian, pang nyidang makurenan. Kapajangkepang jani dini Ida Sang Arjuna sareng Ni Dyah Indrawati. Kayun Ida Sang Arjuna. Ada janji dah. Hah? Duaning Ida Sang Arjuna suba masih nerangang keperluan ngalih tuak putih. Adi pangandikan Radén Indracapa, nah Déwa Arjuna, kuala I Déwa kayun da nyuang adén gelah Dyah Indrawati nganggon rabi nganggon kurenan. Masalah tuak putih gelah ngalian. Ida Sang Radén Indracapa ané sanggup lakar ngrereh gewaké putih, gewaké putih totongan. Nak Ida Radén Indracapa nak maraga pradnyan sakti. Ngejuk gewaké totonan sing dadi déwéké nganggon kekerasan. Anak gewak mautama, gewak luih, gewak suci totonan dah. Yén makin burusin, makin maeng senjatané, makin sakti. Men nganggon apa déwéké murusin gewaké totonan? Nganggon pangastawa. Ané ning nirmala tanpa tleteh pangacepé dah. To pinaka anggon jaring gewak. Pangastawané ané ning nirmala tanpa tleteh. Apa buin ngenak gewak suci totonan. Harus nganggon kesucian manah dini kita. Dini kecanton.